are precious and honored in my sight. Isaiah 43:4. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Precious to God was written and read by James Banks. Isaiah chapter 43, verses 1 through 7. But now this is what the Lord says, He who created you, Jacob, He who formed you, Israel, do not fear, for I have redeemed you. I have summoned you by name. You are mine. When you pass through the waters, I will be with you, and when you pass through the rivers, they will not sweep over you. When you walk through the fire, you will not be burned. The flames will not set you ablaze. For I am the Lord your God, the Holy One of Israel, your Savior. I give Egypt for your ransom, Cush and Seba in your stead. Since you are precious and honored in my sight, and because I love you, I will give people in exchange for you, nations in exchange for your life. Do not be afraid, for I am with you. I will bring your children from the east and gather you from the west. I will say to the north, 'Give them up,' and to the south, 'Do not hold them back.' Bring my sons from afar and my daughters from the ends of the earth, everyone who is called by my name, whom I created for my glory, whom I formed and made. Precious to God. The painting hung on the wall of a home for years, unnoticed and forgotten, until one day it fell. When it was taken to an art restorer for repairs, he discovered it was a long-lost Rembrandt masterpiece titled The Adoration of the Magi. It had been thought that only copies of the work remained, but here was the original. Suddenly, the painting's value skyrocketed to hundreds of millions of dollars. The Bible paints another picture of underestimated value and forgotten worth. Isaiah the prophet, inspired by the Holy Spirit, told God's people that even though they would be taken away to a foreign land where they would suffer and be devalued, he would still be with them. Do not fear, for I have redeemed you. I have summoned you by name. You are mine, he assured them in Isaiah 43. Though they would pass through the waters and walk through the fire, his faithfulness to them would not change. With words that point to his coming kingdom in Christ, God promised that he would one day restore everyone who is called by my name and bring them home to him. God will one day gather all who are his because they are precious and honored in his sight, each one an original. Our Creator values us because of his infinite kindness and mercy. The world may overlook us, but he never will. Let's pray together. Saving God, how amazing is your perfect love that you have rescued us, that you would give yourself for us. In Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How does God's kindness in Christ show that you are precious to Him? How much is He worth to you? Betok a teletelel omerredel, ngar er ngii omerredel el okiu a cheroll, omerredel el okiu a siukang, me a omerredel el okiu a sengkio. Aika el rokui el teletelel omerredel el okiu a siukang me a sengkio a rokui el ulirt er tir a Rubak. Ka domes er a Biblia el kirel omerredel er a romance er a 13 el klou el bliongel er a kot el mo er a edei el kekerei el bades. Ng dmu el kmo, a rebek el chad a kirir el mo olengesenges er a klisiich el ngar er a omerredel, le ng diak omerredel el diak loak a Dios. Le ikel rokui el ngar er ngii el omerredel a medal me er a Dios. Me ngikel omtok omerredel a omtok er a lulterekeklii a Dios. Me ngikel omtok a di ngii el ochuir a kerrekeriil el mo er ngii. Le remengederedel a diak a kdekudel el bedul a meruul a ungil, te bai kdekudel el bedul a meruul a mekngit. Kau, koureng, me lak bo medakt er a klisiich er a omerredel? A le uaisei, e ng ungil moruul a ungil me lodengesau. Ke kmal mera el mesaul a blo lsebechem el rongesii tia el bades er a Biblia el kirir a remerredel el dolilt er tir me a rokiu a siukang. A remerredel el medal me lokiu a siukang me a sengkio a rokui el oak a Rubak. Ng diak omerredel el diak lokiu a Rubak. A le kora rrau a rengum e di modengei. A Rubak a melutk e melilt er a remomerredel er a beluu el okiu a siukang me a sengkio. Mesulang. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. This is a request for proposals notice from November 26th through December 18th, 2025, from the Palau Visitors Authority. The public is hereby informed that the Palau Visitors Authority of the Government of Palau is soliciting proposals from qualified contractors to provide the following service for fiscal year 2026. Marketing and Public Relations Agency for Japan. The specifications with the description of work, evaluation criteria, and all other requirements are available at the PVA office, and copies can be requested in person or via email to chloe@pristine.pw. A subed el kirel a chutem el ngar er a Ngesias er a beluu er a Beliliou el cadastral lot 054R02. A subed a mo er a buai el kmo a Ngeskesuk Clan, represented by Obak er a Mengellang el Ranier Dechor, me a Ngeskesuk Clan, represented by Ngeskesuk J. Okada, Ngeskesuk Clan, represented by Ngeskesuk Abraham Ngiruios, Ngeskesuk Clan, represented by Obak Jack Ngirngesang, me a Ngeskesuk Clan, represented by Bilung Marcia Okada, a mla rullii a ongtir el meltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, Land Conveyance Agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtong er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 17, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice is hereby given that Ngeskesuk Clan, represented by Obak er a Mengellang Ranier Dechor, Ngeskesuk Clan, represented by Ngeskesuk J. Okada, Ngeskesuk Clan, represented by Ngeskesuk Abraham Ngiruios, Ngeskesuk Clan, represented by Obak Jack Ngirngesang, and Ngeskesuk Clan, represented by Bilung Marcia Okada, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Ngeskesuk Clan, represented by Obak er a Mengellang Ranier Dechor, Ngeskesuk Clan, represented by Ngeskesuk J. Okada, Ngeskesuk Clan, represented by Ngeskesuk Abraham Ngiruios, Ngeskesuk Clan, represented by Obak Jack Ngirngesang, and Ngeskesuk Clan, represented by Bilung Marcia Okada, has requested to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any member of the clan who wishes to object to this transfer must file in such an objection with the Land Court no later than December 17, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice regarding land known as Ngetecherir, located in Ngesias Hamlet, Peleliu State, Cadastral Lot Number 109R24 and 109R25, 109R26 and 109R27, 109R28 and 109R29. Notice is hereby given that Ngirirs Clan, represented by Ngiklep Alfonso Kumangai and Turang Maad Lali K. Gibbons, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Ngirirs Clan, represented by Ngiklep Alfonso Kumangai and Turang Maad Lali K. Gibbons, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Anyone who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than December 17, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el Ngetecherir el ngar er a beluu er a Ngesias er a Beliliou, cadastral lot number 109R24 me a 25, 109R26 me a 109R27, 109R28 me a 109R29. A subed el mo er a buai el kmo a Ngirirs Clan, represented by Ngiklep Alfonso Kumangai me a Turang Maad Lali K. Gibbons, a mla rullii a ongtir el me ltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, land conveyance agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e ng kmal kirel file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 17, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Notice regarding land known as Ngirirs, Bengudellulk, located in Ngesias Hamlet, Peleliu State. Cadastral lot number 087R7, 087R28, R26, R22. Notice is hereby given that Ngirirs lineage, represented by Olikor Ngirirs Dominic Sengebau and Ngirirs Florentina Nangata, Ngirirs lineage, represented by Ngiklep Alfonso Kumangai and Turang el Maad Lali K. Gibbons, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from Ngirirs lineage, represented by Olikor Ngirirs Dominic Sengebau and Ngirirs Florentina Nangata, Ngirirs lineage, represented by Ngiklep Alfonso Kumangai and Turang el Maad Lali K. Gibbons, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Anyone who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than December 17, 2025, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el Ngirirs Bengudellulk el ngar er a beluu er a Ngesias er a Beliliou, cadastral lot number 087R07, R28, R26, me a R22. A subed a mo er a buai el kmo Ngirirs lineage, represented by Olikor Ngirirs Dominic Sengebau me a Ngirirs Florentina Nganangata, Ngirirs lineage, represented by Ngiklep Alfonso Kumangai me a Turang el Maad Lali K. Gibbons, a mla rullii a ongtir el me ltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, land conveyance agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a chad er tia el kebliil el soal omtok er tia el oidel a chutem, e ng kmal kirel file a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a December 17, 2025. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. This is a Republic of Palau, Ministry of Finance, Property and Supply Division public notice. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply two each boat engine for Peleliu State Boat, Nippon Maru 2. Specifications for needed items will be available after December 30th, 2025. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau, 96940. Phone, 680-767-2552. Fax, 680-767-1016, or email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by the Republic of China Grant Project number BPEL 25 CIP 2, invitation for bid number IFB 04-26. Public notice is December 16th, 2025 to December 30th, 2025. Bidding period is December 31st, 2025 to January 30th, 2026. Opening date will be February 2nd, 2026. Proposals or tenders must be submitted to the Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on January 30th, 2026, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. Looking for a special way to celebrate Christmas in Palau this year? Come and enjoy a magical evening at Sakura's Restaurant's Christmas Dinner Buffet for two nights only, December 24th and 25th from 5 p.m. to 10:30 p.m. Treat yourself to a festive buffet with a wide selection of dishes. Fresh salads and appetizers, Caesar salad, potato salad and caprese, assorted canapes, and today's carpaccio. Enjoy our sushi corner with assorted nigiri sushi and sushi rolls, then move on to the hot dishes: roast turkey, roast beef, rich beef bourguignon, seafood gratin, roasted seasonal vegetables, and garlic rice, all prepared by our chef for this special occasion. Finish your meal with a comforting corn cream soup and a beautiful dessert selection, including bûche de Noël, chocolate gâteau, and assorted fresh fruits. Advance reservation is $40 per person. Walk-in guests are $45, subject to seat availability. Seating is limited, so we strongly recommend booking in advance. Celebrate Christmas with ocean views, great food, and a relaxed holiday atmosphere at Sakura Restaurant's Christmas Dinner Buffet for two nights only, December 24th and 25th, from 5 p.m. to 10:30 p.m. For reservations, please call 775-5531. That's 775-5531, and book your Christmas dinner buffet today. Tia subed el oltobed er ngii a Secharmidal Jeffrey Olkeriil, Tkul a Chudel Bormen Teltull, Rengechel Simon Derbai, Uongerechetei Matias Erbai, me a Ngirakebou Andres Madraisau, el ouchais el kmo Rengulbai Kalistus Ngirturong er a beluu er a Imeliik a mlo smecher er sel December 13, 2025, el Sebadong er a beluu er a Taiwan. Me di bo modengei e de kasbesubed el bek el chad e mongiil er a komakai el subed el uriul. Sain a Secharmidal Jeffrey Olkeriil. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Kedeb el subed er a kemeldiil. Me tia kedeb el subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Rubeang Hiromi Nabeyama me a Abir Dialul, el mesubed er a rokui el dekauchad el kmo a ta er kid er a Clark Dialul el ngelekel a Huyuko me a Hider Dialul a mlo smecher er sel December 10. Me a bedengel a ngar er a morgue e a kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo December 28, 2025. Me di bo modengei e mongiil er kemanget e komakai el subed el mo tuobed er a uriul. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Rubeang Hiromi Nabeyama me a Abir Dialul. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. A briefing coming soon in LA. I'm Lisa Brady, Fox News. Prosecutors are set to give an update on the Rob Reiner death investigation. The movie director and his wife stabbed to death in their home over the weekend, and one of their children, Nick Reiner, is held without bail, facing murder charges, and he has a well-known defense attorney. The 32-year-old son of Rob and Michelle, now represented by Alan Jackson. Not only was he a lawyer for Karen Read, he also represented, in terms of high-profile cases, both Kevin Spacey and Harvey Weinstein. Fox's Jonathan Hunt in LA. Jackson telling reporters earlier that a first court appearance could not happen today because of a routine procedural issue. Reiner had not been medically cleared yet for a hearing. President Trump expanding a travel ban first announced in June for citizens from 12 countries, five more added now, including South Sudan and Syria. He's also imposing new limits on foreign nationals from other nations. There's been a growing list of restrictions after two National Guard troops were shot near the White House, that suspect an Afghan national. Vice President J.D. Vance taking the president's economic message back to Pennsylvania, where President Trump was last week. We don't want a single parent or grandparent to have to look at their checking account and decide whether they're gonna buy food or whether they're gonna buy medicine this month. Vance says they're fixing affordability issues created by the Biden administration. Democrats argue Trump policies are making things worse. More hiring than expected in November, 64,000 jobs created, but data delayed by the government shutdown also finds more than 100,000 jobs lost in October as some federal workers left. More Americans were also looking for work, the unemployment rate ticking up to 4.6%. That's the highest since 2021. The Dow down 302 at the bell. America is listening to Fox News. The FAA urging airlines again to use caution when flying over Venezuela. The notice warns of a worsening security situation with threats posing a potential risk to aircraft. This follows a similar announcement last month as the Trump administration ramps up military pressure on the Maduro regime. A CPB officer fires his weapon during an apparent road rage incident in New York City. The Customs and Border Protection officer was on duty driving on Interstate 678, the Van Wyck Expressway in New York, leading to John F. Kennedy Airport. He says he fired his weapon several times when another driver attacked him after a minor crash. It's unclear if any shots hit the other driver, who fled the scene. The CPB officer is unhurt. The investigation led to traffic delays in the area during the morning commute. Chris Foster, Fox News. A second doctor who pleaded guilty in connection with the death of Friends star Matthew Perry has just been sentenced to 8 months of home confinement. Dr. Mark Chavez of San Diego admitted his role in a scheme to supply ketamine to Perry. Chavez acquired the drug and gave it to Dr. Salvador Plasencia, who was sentenced earlier this month to more than 2 years in prison for selling ketamine to Perry in the months leading up to his overdose. Plasencia admitted taking advantage of the star, knowing he was a struggling addict. Three other defendants who pleaded guilty have yet to be sentenced, including Perry's assistant. An influential country star has died. Texas singer-songwriter Joe Ely passed away this week at the age of 78. In this honky-tonk masquerade. He co-founded the Flatlanders and eventually went solo with a sound that mixed country, folk, rock, and roots influences. Ely even opened for The Clash and Rolling Stones. He died at his home in New Mexico of complications from Parkinson's disease, Lewy body dementia, and pneumonia. Monica DeLuca, Fox News. Recapping stocks, the Dow dropping 302 points, the S&P also in the red, but the Nasdaq up 54. I'm Lisa Brady, Fox News.